Quand le soleil de son manteau d'ombre se voile la face et que s'installent les poètes, ce n'est qu'alors que débute l'odyssée fantastique et magique de la poésie. Plume d'Afrique, plume d'or, plume ensorcelée et magique, grinçante sur l'âpre réceptivité, féconde par son approche culturelle, sans cesse à l'assaut de la horde déchaînée des mots. Voudrait-elle être la sagaie acérée, celle brandie au-dessus des remparts, sous lesquels tremblent les pseudo-vérités, celle colonnée de l'histoire? À toutes et à tous, c'est épris de toute nouvelle formule expressive. Merci de retrouver la corde vibrante, celle de votre plume d'Afrique, qui confère au langage toute sa fureur pour accéder aux splendeurs du mot et du verbe. Mesdames et messieurs, merci d'attacher vos ceintures. Décollage immédiat. Réalisation et contrôle technique Ousmane Diop. Présentation Badara Diop Blondin. Au sommaire de cette émission aujourd'hui, nous aurons, comme d'habitude, proverbe du jour, décryptage de mots, la poésie, flash sur la poésie, parce que quand même nous ne pouvons pas ne pas parler de la poésie. Donc le premier proverbe, va ton chemin et laisse parler les autres. Bien pénible de faire son devoir, ça ne l'est jamais pour autant de ne pas l'avoir fait. Mot donc au décryptage, il y a bannière, non féminin, indiquant un symbole, tel un drapeau. Exemple, l'équipe de foot brandit sa bannière qui porte ses couleurs. La croix et la bannière, un parcours extrêmement difficile. Exemple, l'accusé a été acquitté, mais son avocat a enduré la croix et la bannière. Donc, la poésie, quelle importance! Parce que nous travaillons en étroite collaboration avec les écoles, les apprenants. Parce que la poésie confère à notre langage toute sa splendeur, toute sa beauté. Parce que quand on enlève l'attrait poétique d'un discours, d'un plaidoyer, mais il n'en reste rien. Donc la poésie, ça confère au langage toute sa beauté expressive. L'importance que nous lui accordons le relève de notre sens de la recherche, de la volonté de nous extirper du faible courant local du langage, vu son faible niveau expressif. Un discours, donc, une conférence, ne sauront être magistrales si on leur enlevait le sens poétique, avais-je dit. Ils ne sauront qu'être nuls. Voilà pourquoi nous accordons beaucoup de crédit à cette forme expressive, d'où jugule notre sens de l'observation, ce qui engage notre force de raisonnement sur différents actes de la critique. Les sujets qui nous interpellent nous confèrent le besoin de communiquer. Voilà pourquoi la poésie demeure le nerf fécondant du langage par lequel s'articule la pensée. Donc voilà un poème adressé à l'endroit de nos fameux lions, les lions du Sénégal. Quelle vaillance que de gloire au triomphe du sport. Celui rapprochant les peuples au-delà des arènes en transe, scandant l'hymne de la jeunesse, libérant la ferveur de tout un peuple, au-delà des arènes vidées au mérite de toute une nation, regroupant les vertus au courage, certes d'audace et de témérité, d'amitié et de fraternité. Allez Lion au respect de l'unité, allez au triomphe du sport, ta sportivité jurée sur l'honneur, exultez de l'ambiance vociférante sous les vivas frénétiques des supporters. Tir de 35 mètres, clouant le gardien, logeant cette balle de victoire au fond des filets meurtris. À ta victoire inscrite sur ce tableau, engageant le sport africain, l'envisageant sur d'autres fronts, sous d'autres cieux, par ta victoire, par ta défaite, un seul vainqueur, l'Afrique. Voilà pour le deuxième poème. Souffle, c'est le titre. Je suis le souffle du vent, la pointe de la sagaie acérée, la voix piégée, condamnée au silence. Silence des forges éteintes, je suis pourtant la braise ardente, jetant de mon souffle l'étincelle d'où jaillira la lumière.
celle des siècles d'aliénation. Je suis la positive force de ma race, la poussée des tempêtes déchaînées, la plume des peuples peinants, la houe d'acier dans la lente de la terre rebelle, l'ouragan fougueux et sauvage, fécondant les tourbillons ivres. Je suis la colère des misérables, sous le dôme refroidi des âges, la stridence des appels de détresse, cette larme salée de l'enfant abandonné, ce haillon sur le dos chancelant, la lance brisée en plein envol, le réceptacle des injures de ceux interdits d'introspective, mais par ma main fraternelle devant l'honneur, exulté du pardon, ma tolérance amicale. Car je ne suis que l'autre. L'autre, celui du souffle de la rareté agissante, la langue tranchante rendue à elle-même. Je suis la sève du baobab éternel, le nectar de la fleur sauvage, la mémoire inaltérée. Mais vois-tu, je reste et demeure l'autre.